إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام وعلى من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-terusan memberi kepada kita taufik dan hidayah untuk selalu dapat mengerjakan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ini penutup kitab, yaitu munajat. Dibaca bagus sebelum subuh atau sesudah asar. Yang pertama yaitu, hai Tuhanku, tidur yang lalai itu mendungukan akan daku. Artinya, tidur nang lalai itu guring tarus, kada ingat di waktu. Ada urang guring mulai jam 6 subuh, puasa tu lah mulai jam 6 sampai parak babuka. Mau nyaman banar lagi ngintu ya Allah lah. Iih. Kada ngalih lagi, mulai jam 6 subuh sampai parak hanyar babuka, juhur kada sembahyang, asar kada sembahyang. Nah, itu ngarannya guring nang maulah kita itu lalai. Amunnya guring pang, guring kailulah haja urang. Guring jam 12 misalnya atau setengah 12, kena bangun jam 12 siang. Nah, itu membantu supaya kita itu kawa bangun malam. Nah, atau guring imbah juhur, kada papa jua. Kebiasaan kita di Banjar ini banyak urang nang gawiannya badagang setengah hari. Jadi guring ai, tuntung sembahyang juhur, bejualan sudah setengah hari, kena guring ai limbah juhur tu. Sebelum asar bangun, nyaman tu, ya kah? Sembahyang asar nyaman, handak bawirid nyaman limbah asar, atau handak ke pengajian kah limbah magribnya nyaman aja jua, karena ada guring tadi. Dan niatkanlah guring itu tujuannya untuk kuat baibadat. Nah, jadi kita bapahala guring tadi. Sahajaku guring supaya kuat sembahyang, ya kah? Supaya kuat baibadat, supaya kuat menuntut ilmu, dan segala macam. Kemudian lagi jar sidin apa? Dan kasih akan istri itu melalaikan daku. Nah, jadi terlalu cinta dan sayang lawan bini itu, itu pun bisa melalaiakan kita jua. Cuma kalau bini, istri yang mendukung kita untuk baibadah, nah itu bagus. Itu istri nang solehah ngarannya. Ya kah? Sebab inya mendukung lawan kita untuk baibadah kepada Allah. Tapi apabila bini nang kada mendukung lawan kita baibadah, nah itu istri nang salah ngarannya. Babaya handak turun sembahyang subuh, Ditariknya di tapih, Kai ai. Nah. Nah. Nah, tanggung. Nah, itu nang salah ya kalo lah. Ditariknya di tapih janya, handak sembahyang subuh kah, handak ulun kah ja. Nah, ini istri nang salah ngarannya nang itu. Atau handak tulak ke pengajian, siap sudah Amang Yanto misalnya, ditariknya di salawar. Nah, kalau kada jadi ai. Nah, itu istri nang salah. Tapi mudah-mudahan bini-bini kita seberataan menjadi istri-istri nang solehah berataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, hai Tuhanku, kasih akan orang yang jahil itu menyesatkan daku. Nah, jadi kita ini tergantung kawan. Bila takawan urang nang jahat, kita pasti akan jahat jua. Tapi apabila kita takawan urang nang bagus, insya Allah kita bagus jua. Ya kah? Takawan urang nang katuju majelis ilmu kaya ini nah, taumpat-umpat jua kita. Ya jar urang bahari kaya takawan urang nang bajual harang, ya kalo, kena tapalit-palit jua harangnya. Takawan urang nang bajual minyak harum, kena tapalit-palit jua harumnya. Nah, jadi ini penting banar kawan ini. Karena kawan inilah nang menujuakan kita kepada jalan kebenaran. Bahkan kawan nang jahat itu, itu lebih besar inya membawai kita, kita lebih cepat terpengaruh. Tapi kawan-kawan kita nang hagan menuju kebaikan kaya ini nah, yuk kita beburdahan yuk. Nah, itu lambat tuh. Yuk kita bemaulitan yuk. Nah, lambat banar tuh dibawai. Yuk kita ke majelis taklim yuk. Nah, itu lambat banar. Sebabnya menuju kebaikan. Jarang kita mau. Tapi kalau kawan nang menuju kejahatan, lakas banar kita terpengaruh. Nah, maka dari itu kawan itu penting banar. Kemudian lagi, dan kasih dengan harta itu menjauhkan akan daku. Artinya, kada boleh kah kita mencari harta? Boleh aja. Tapi jangan sampai kita mencari harta, umpama harta nang haram, kada boleh. Atau kita mencari harta sampai melupaakan kewajiban, nah, itu kada boleh jua. Sampai meninggalkan sembahyang, misalnya lima waktu, gara-gara kita mencari harta tadi, atau meninggalkan majelis taklim, barang sekali seminggu kaya ini barang, ya kalo lah, kada kawa saban malam, sekali seminggu barang. Nah, amun meninggalkan kewajiban, itulah kita nang mencari harta dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Munnya kewajiban tagawi aja, nah, kada apa-apa nih itu. Menuntut ilmu sawat aja, bewirid pagi sore kawa aja, mah kawa pulang mencari harta. Alhamdulillah. Kemudian lagi, hai Tuhanku, membanyakkan berkata itu menyesalkan akan daku. Karena apabila banyak bepender, itu mengakibatkan kena banyak dosa. Lalu pina handak berdusta aja gawiannya, kalau nya banyak pandir. Jadi bagusnya kada banyak pandir jua kita, nang pentingnya aja. Kemudian lagi, dan kasih akan kenyang itu mengeraskan akan daku. Katuju kanyang ja, nah, ya am ya kalau iih. Karena urang nang kakanyangan makan atau minum kena ujung-ujungnya koler baibadah. Contoh nang nyaman aja gitu, bulan Ramadan aja gini ya kalau lah. Apabila makanannya itu full, bah, iya sudah. Ih, sembahyang maghrib gin barat dah. Inya full, minumannya full, makanannya full. Nah, maghrib ja barat, apalagi handak batarawih. Jadi bilanya kakanyangan, sama dengannya pasti dah koler kita baibadat. Kemudian lagi, hai Tuhanku, kasih akan loba akan dunia itu membinasakan akan daku. Nah, jadi terlalu cinta kita lawan dunia itu membinasakan lawan kita. Karena dunia ini kada pernah puas, sabuting handak dua, dua handak tiga. Bahkan ujar Nabi, satu jurang amas tuh kita dibari, sudah kada puas jua, handak dua. Nah, jadi kadada puasnya nang ngaran dunia ini. Kemudian lagi, hai Tuhanku, kasih akan kekayaan itu membunuh akan daku. Artinya, apabila kita di hati ini ada beisi sifat gengsi, nah, ning ini nang ngalih banar. Amun ada hartanya tu kada papa, hartanya ada, nya Allah jua nang memberi nikmatnya. Nah, jadi nang gengsinya ning itu nah. Cakanya bebinian, misalnya contohnya, kada hakun besaruan misalnya mun kada begalang, nah, itu nang dilarang tu. Padahal begalang kah kada kah bila besaruan tu pasti kanyang, ya kalo. Misalnya bilanya handak besaruan harus beisi selop dulu. No, bilanya kada beselop kada hakun tulak saruan. Padahal beselop tu ngalih banar ya kalo, munnya kada bisa memakai bisa teperecok tu. Nah, jadi nang gengsinya ning itu nah, nang kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iih. Mahir sudah misalnya bemobil, kada hakun lagi bakandaraan. Nah, amun beisi mobilnya kada dilarang, disuruh aja. Wawayahnya bemobil, memobil, ya kalo ada kandaraan, bakandaraan. Nah, gengsinya ning itu nah, nang dilarang. Kalau kita diberi nikmat oleh Allah, kawa nukar mobil, alhamdulillah. Nang gengsinya tu nah, sudah bakandaraan kada mau lagi bersepeda. Nah, itu nang dilarang. Nah, beisi kendaraannya itu kada dilarang, tapi gengsinya ning itu nang dilarang. Kemudian kasih akan kemuliaan itu menegah akan daku. Nah, jadi urang nang katuju dimuliakan itu menegah akan kita jua, kada bagus artinya tuh. Jakanya tuan guru tuh dikiau urang kepada Yang Mulia Haji Utuh untuk bisa menyampaikan ceramah agama pada hari ini. Kada mau maju sidin karena tertinggal KH-nya. Tu lain aku, jar sidin, ini Haji Utuh aja. Oh, tersalah jar anu protokol. Kepada Yang Mulia Tuan Guru Kiai Haji Utuh, nah, untuk bisa memberikan tausiah pada hari ini, dipersilahkan. Nah, hanyar sidin maju. Nah, itu ngarannya urang katuju dimuliakan, kada bagus jua itu ngarannya. Nah, ya nang kisah Abah Guru Sekumpul bahari itulah. Ada urang padahal jadi guru tu guru sehari aja. Lantaran apa itu, kelas tu kosong, lalu inya nang meisii, lalu jadi guru ai leh. Mau jadi guru ai si Utuh ini nih. Sampai bulik ka rumah, bapadah ai lawan nang uma nih, lawan mamanya, ulun mai tadi disuruh guru menggantiakan karena gurunya kadada, ulun nang masuk. Jadi ulun hari ini jadi guru. Oh. Lalu batakun ai nang abah. Oh, Tuh, ujar. Jam berapa sudah, Tuh? Kada meherani lawan abah. Oh, Tuh, jam berapa sudah hari? Juhur kah? Kada meherani. Jadi jar nang mama, hari ini si Utuh sudah jadi guru, jadi ustad. Kiau inya ustad. Oh, Tuh, oh, Ustad Utuh. Jam berapa hari ini? Jam 12 bahai ja. Wah, itu ngarannya apa? Katuju dimuliakan jua, ngarannya kada baik jua nang kaya itu. Kemudian apalagi, hai Tuhanku yang menolong segala orang yang meminta tolong, maka jika tiada Engkau kasihi akan daku, maka siapa jua yang mau mengasihi akan daku? Artinya, Secara johir memang kita melihat manusialah nang memberi lawan kita. Namun secara hakikat kita disuruh di hati kita ini, waktu urang memberi lawan kita itu, ini nikmat daripada Allah dengan sabab urang itu, urang tadi tersebut. Misalnya Haji Muhyar, ya kalo lah, memberi ulun duit sejuta misalnya. Nah, di waktu ulun menerima tadi, ulun tetap berterima kasih lawan sidin. Sidin memberi ulun duit. Tetapi di hati ulun, pada hakikatnya, ya Allah, ini adalah nikmat daripada pian jua karena membukaakan hati Haji Muhyar tadi mau memberi ulun. Nah, kaitulah. Bah, ngalih jua pang maamalakan lah, nyaman memandir aja ngini. Bah, nang kaya urang bedagang tuh, ya kalo, kawa aja maamalakan jua. Manakala langganan datang, ya kalo, hati kita tadi asik lawan Allah tuh, walau kita bedagang. Ya Allah, terima kasih pian bukaakan hati pelanggan ulun nih nah mau ke sini. Ini berarti nikmat dari pian nih. Ya kah? Memang pelanggan tadi itu johirnya aja, namun hakikatnya nang membukaakan hati pelanggan tadi siapa? Allah. Mudahan aja kita kawa maamalakan lah. Memandir nyaman aja nih ini. Kemudian lagi, hai Tuhanku yang mengetahui akan yang goib. Nah, jadi kita, Tuhan itu artinya kada pernah tadinding. Jadi kita beribadah itu di padang sunyi kah, kada apa-apa. Ya kah? Membaca Quran urang kada mendangari, kada apa-apa. Karena yakin aja Allah Ta'ala itu kada pernah tadinding lawan hambanya ini. Kita bejikir di dalam kamar sorangan, kada apa-apa, urang kada tahu. Allah tahu. Jadi kita beribadah itu ada kah urang, kadada kah, kada jadi masalah. Nang penting iktikad keyakinan kita, Allah itu kada pernah tadinding lawan kita. Kemudian lagi, hai Tuhanku yang menutup segala keaiban, dengan rahmat-Mu jua aku meminta tolong. Nah, jadi Allah lah nang menutup keaiban kita. Nang kaya ulun nih, ya kalo lah. Cakanya pian memandang aib ulun, pian kadada nang datangan nih. Ya kah? Tapi nang ngaran Allah nang menutup keaiban ulun, lalu pian mau datang. Sebaliknya, jaka seandainya ulun dibukaakan aib pian, ulun kada hakun jua membacaakan di sini. Kenapa? Karena Allah menutup aibnya. Nah, oleh karena daripada menutup aib ulun dan menutup aib pian, timbullah di situ kita kasih sayang. Nah, lalu mau ai pian mendangarakan, ulun mau membacaakan jua. Nah, kemudian lagi, hai Tuhanku yang mengasihi lagi amat murah. Nah, jadi Tuhan tuh siapa aja diberi Tuhan. Ya kah? Nang maksiat kah diberi sidin, nang taat diberi sidin jua, nang sembahyang kah, nang kada kah. Nah, kaya itulah pemurahnya Allah Ta'ala. Kada kawa kita menuruti, ya kalo lah. Nah, siapa aja diberi Tuhan, itulah pemurahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan ilmu itu melainkan dengan mentaati kepada-Mu. Nah, jadi kadada kebaikan ilmu itu selain kita berbuat taat kepada Allah. Kaya apa haja kita beribadat mun kadada ilmunya, kada diterima. Maka dari itu penting kita menuntut, penting banar menuntut ilmu. Sembahyang gin ya kalo mun kadada ilmunya, kada diterima jua. Walaupun nya di dalam kitab syarah situn tu sama, sembahyang kita ni nah sama lawan urang nang beilmu, tetap Tuhan kada menerima jua. Nah, jadi penting banar kita belajar. Ini insya Allah kena kita belajar masalah sembahyang di kitab sini nah. Mudahan bagamat kita ya kalo lah. Kemudian lagi, hai Tuhanku, tiada kebajikan ibadah itu melainkan dengan Dikau. Artinya, apabila kita memulai handak beribadah itu, kita itu jaka kawa tu balapur dulu. Jakanya handak sembahyang, ya Allah, ulun balapur lawan pian nah. Ulun kada kawa mengerjakan sembahyang ini mulai daripada takbir sampai salam ini kecuali dengan Engkau, kecuali dengan kebaikan Engkau. Itu di antara adab kita kepada Allah. Dan kiaslah nang kelain-lainnya. Jaka handak membaca Quran, kaitu jua. Ya Allah, ulun balapur lawan pian. Ulun kada kuasa membaca Al-Quran ini mulai daripada a'udzubillah sampai sadaqallah kaina mun kada pian menolongi. Nah, itu adab kita ngarannya. Ada balapur dahulu lawan Tuhan. Mudahan kita diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan sembahyang malam itu melainkan dengan birahi dan mahabbah kepada Allah. Nah, jadi urang nang kawa bangun tengah malam itu berarti urang nang sudah dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, kita ni mengaku jadi wali ya kalo lah. Unda ni wali ja. Sembahyang tengah malam ja kada kasuah. Mbah bangun malam paling bakamih, guring pulang. Han? Itu kita mengaku jadi wali. Ini apa, ciri urang itu mahabbah, dicintai Allah, inya tadi kawa bangun tengah malam. Mudahan ya kita lah latihan barang ai dulu sebulan sekali kah. Kena di setengah bulan sekali pulang, kena seminggu sekali. Kena akhirnya bebanyak-bebanyak aja tuh, mun kada kawa pang sampai bedahulu saban malam. Iya kah? Mudahan, mudahan ya kah? Karena urang nang sembahyang malam itu urang nang tinggi derajatnya. Kenapa jadi tinggi? Karena tengah malam tuh terkadang bini kita aja kada tahu. Anak kita aja kada tahu kita sembahyang, begemet kita baudu. Mananya tahu? Bini kita mangaruh ya kalo. Anak kita kada tahu. Nih, ini hebatnya. Tapi sulit jua pang ya pengamalannya nih itu nah, mudahan ai lah. Nah, sebab kada kawa dipadahkan urang itu baik jadi dalam kitab Ayyuhal Walad kalau urang itu kada sembahyang malam. Si anu tuh baik banar, kada baik lagi ja. Han, bah berarti kita ini banyak kada baik jua lah. Banyak taguringnya daripada tebangunnya. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan fakir itu melainkan dengan kasih. Nah, jadi urang nang fakir tuh ada jua baiknya. Tapi kita nih kada hakun jadi miskin ya kalo, handak kada hakun kita. Padahal ada baiknya. Kenapa inya kada dihisab? Nangapa nang dihisab? Abah dada, mama dada, kadada. Jar urang bahari menyanyi bisa banar. Piring dada, sendok dada, jaka dada nangapa nih dihisab? Ayo. Kadada yang dihisab, mangalunyur urang fakir tu kadada nang dihisab. Nah, apalagi piring dada, cangkir dada, artinya kadada beisi. Nah, apanya nang dihisab kadada ai lah. Mun kita nang sugih banyak banar hisapannya kita lah. Iih, nih di mana dapat duit nih ini nah kawa nukar ini di mana, ke mana menggunakan. Nah, berat tak? Nah, itu. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan qanaah itu melainkan syukur akan dikau. Artinya napa yo? Kita ini kada kawa jua, seandainya sehari itu sudah diberi Tuhan 200 ribu, kita mangancang handak 500 ribu kada kawa jua. Artinya biar kita bagulung di tengah kartak tetap 200 ribu dapat. Ya kah? Biar kita batilanjang paribasanya di tengah kartak, tetap ja Tuhan ku bari 100 ribu, 100 ribu tu sudah. Kada kawa diapai lagi. Nang penting syukur, nah, nang itu banar ya lagi. Sudah berusaha ya kalo. Biar kaya apa kita mahamuk tetap kaitulah sudah rajaki. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan riyadhah itu latihan melainkan menuntut kepadamu. Nah, mudah-mudahan ai lah latihan tu artinya sedikit demi sedikit kita kawa membaca Quran misalnya sedikit dulu. Biar sedikit akhirnya menjadi banyak. Jakanya membaca salawat, biar dulu 100. Kena naik pulang 300, kena naik pulang 500, kena naik pulang 1000. Nah, kaitulah riyadhah ngarannya. Terkadang kita ini handak nafsu membaca salawat 10.000, tapi sekali aja menyampih aja lagi. Nah, itu ngarannya kada riyadhah ngarannya. Iya, aku 10.000 aja sehari, tapi sekali aja. Baik nang 100, 300, 500 tadi, tapi istiqomah. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan menyucikan diri itu melainkan dengan menjaga diri daripada kemaksiatan dan kelalaian. Nah, supaya kita dapat menjauhi kemaksiatan, yang pertama jauhi tempatnya dahulu. Kada kawa kita meninggalkan kemaksiatan amun tempatnya kada ditinggalakan. Nang kedua, jauhi kawan. Amun tempat masih diparaki, kawan masih diparaki, kada kawa ya kah? Unda aja kada handak lagi mabuk, tapi masih aja bakawan urang nang mabuk, pasti mabuk pulang. Masih aja bagana di tempat nang urang bajual minum-minuman karas, akhirnya mabuk jua. Nah, jadi kadada lain, kadada bukan, untuk dapat menjauhi maksiat itu, pertama tempatnya dulu nang dijauhi, nang kedua kawan nang kita jauhi. Bila dua tu kawa menjauhi, insya Allah kawa meninggalkan maksiat. Kemudian lagi, hai Tuhanku, tiada kebajikan zikir itu melainkan birahi kepada Engkau, dan tiada kebajikan ma'rifat itu melainkan dengan musyahadah. Nah, jadi kita ini musyahadah tu kada usah gin nang tinggi-tinggi nang kaya urang tu dahulu. Cakanya ibarat tuntung bahera, tuntung bakamih, ya kalo lah. Lalu kita situ musyahadah, bersyukur, alhamdulillahilladzi azhaba anni anil adza wa afani. Jakanya seandainya kada kawa bahera, bisa kita ke rumah sakit kita tu, ya kalo lah. Itu musyahadah tu, bersyukur kita. Seandainya kada kawa bakamih, sawat 4 hari, 5 hari, bisa taka rumah sakit tu, ini kawa bakamih, bah, syukur banar, dihilangakan Tuhan penyakit tuh. Han, itu gin musyahadahnya dulu kada nang pina batinggi-tinggi dahulu. Han, kawa bakantut, bersyukur jua lah. Tapi jangan jua bakantut di tangah urang banyak. Iya, sebab kantut tu sehat jua tuh lah. Iya, nang ada bahari. Anu, belajaran di sekolahan. Sarupanya di sekolahan tadi inya kada kawa lagi menahani kantut nang murid. Lalu bakantut tadi di kelas. Abut barataan. Siapa aja bakantut nih? Oh, aku ulun guru ai ja. Namanya mangaku aja nya. Bah, kada bagus jar guru. Bakantut tu kada bagus akhlak di tangah urang banyak. Lalu manjawab ai nang murid tadi, rupanya pintar jua. Kada papa guru ai ja, akhlak lima, tapi kesehatan anam. No, sebab pang kawa bakantut tu anam tuh. Tapi jangan diamalakan pang itulah. Jadi minum aja dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian, hai Tuhanku, tiada kebajikan surga itu melainkan bertemu dengan Dikau. Nah, artinya di surga kena urang baiman ini pasti melihat surga, apa, melihat Allah zat wajibal wujud tadi. Tapi bukan Allah Ta'ala itu begana di surga, kada. Kitanya nang melihat Allah di dalam surga. Nah, jadi jangan salah paham ngini. Kena kita melihat Allah di surga aja, berarti Allah tu bertempat di surga lah kah? Kada, tapi kitanya nang melihat Allah bertempat di dalam surga. Bahkan nikmat surga itu mengalahkan nikmat apa? Nikmat melihat zat Allah Ta'ala itu mengalahkan nikmat-nikmat nang lain. Ya kah, makanan surga tatinggalakan, minuman surga tatinggalakan, ya kah, bidadari tatinggalakan, karena begitu lezatnya memandang zat Allah Ta'ala tadi. Kemudian, hai Tuhanku yang pengampun lagi kasih sayang, ampunilah dosaku, dosa orang tuaku, dan guru-guruku, dan seluruh muslimin dan muslimat. Dan masukkanlah kami ke dalam surga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, ini sudah habis dah penutup kitab daripada Fikratun Mufidah, ya kah? Habis sudah. Nah, ini gambar jar sidin kenangan Abuya Guru Sukri. Nah, ini masih ulun catat padahal 20 tahun labih. Ini kenangan aku jar sidin waktu, kenangan sidin waktu masih begambar di Bangil. Nah, sidin bepandir kaya itu jua ulun catat han. Sangking lawan guru tu. Nah, jadi ini gambar terakhir di kitab Fikratun Mufidah ini kenangan aku jar sidin waktu aku di Bangil. Nah, ya kah, mungkin acara kah di Bangil sidin. Nah, ini ja nang dapat ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, ini mudah-mudahan lah ada manfaatnya bagi kita seberataan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.